Ane Lyberth, aallaqqaataani aallartissagutta imminut oqaluttuarulutit aallartikkuit meeraanerit sumilu tassa pisimava? Aamma 68. Inunngorpunga. Angajoqqaatit? Tuumarsikkut juutittalut. Tuumarsinnguartorpaat Qeqertarsuarmiut, tassami maanimiuugamik. Angorusunnut nuunnikuullutik. Kisianni tassa aamma 68-aniittuaannarsimanngilatit. Aa, taanna. Kisianni qaqugukkut aamma 68 qimappigit, imaluunniit angajoqqaatit qanga qimappigit? Qimavippakka 13-inik ukioqarlunga, qeqaama taanna ukioq. 54-imi. Taava kiffanngoriartorpunga pikunga naarorsioqarfipput. Taava 14-iliivunga tassa tappikani. Massakkuugaluarpat meeqqat sulisitat? Aattaallimi. Suni suliaqartinneqartarpisi? Tassa tamakkua tikeraartaruttulersut ilisimatuuarsussuit. Tamakkorsuit sullillugit. Ilaa ullaakkut arfinerniilli aallartikkuma. Ilaanni fritidimiinnariarlunga unnunneranut. Atisarsuilu tamaasa suliaralugit. Tassa atisat taamanikkut amiunerusarpat imaluunniit? Naamik, annoraamerngit. Annoraamerngit. Suu. Mersorneri. Naamik, suliaralugit soorlumi errortassagut ilaa. Ilami tupinnarsunaqqasuuneq. Tassa ilaatigullu poorsilikkut tamakkua assilineqartarsimanerini amerneq qarlilissuusarmata taamatut. Tassa uanga sioqqullunga. Tassa taamaapput. Naasarsioqarfimmi suliassatit taakkutuaappaat? Taava illorsuaq tamaat. Tassa suliarisarpara. Meeraallungalimi. Tupinnaqaaq. Ullormut qanoq sivisutigisoq? Tassa ullaakkulli arfinerniit suliartoruma, ateruma ininniit. Tassa sulillunga aallartissunga errortassallu. Qalaatassat soorlu tamakku. Naamik, qanoq oqassallunga naluara. Atornerlugaavugut taamanikkut ilaanarpugut qaammammut 100 sinnilaarlugit oorisisarpugut. Qaammammut. Qanoq sivisutigisumik suliffigaat? Uanga 54-iminngaanniit 58-imut tappikaniippunga. Taava tappikanngaanniit anaanakkut nuuppallammata Qulliissanut malippakka. 58-imi Qulliissanut tikippunga. Kisiannimi aamma tassa 13 14 tungaanut ukioqarnissavit tungaanut aamma 68-iniissimagavit una aamma najungarsi alianaattorsuaq misigisarpaaloqarfigisimassuit. Aa, ilaanna. Ilaanna Pilussuaq aamma 68-iniikkatta meeraaffigigatsigu nuannersorsuuvoq. Uanga qangali takusimanerpara aamma 68. Suni eqqaamasaqarfigineruviuk? Satukkullu maleqaagut ilaanaqaagut. Meerarsuulluta utoqqaat ikiortaratsigit. Imertaallugit ilaa taamani imertartornersuaq. Soorlu Luciannguakkut. Tamakku. Ilaanna sulisarsimaqaagut eqqarsaatigilerlugu. Kipitsavigisarpara inunngorfigaa, seqinersuaq kaavinnalillaraana. Avannaanikkami ungasilluni imaaliallaannaq tikitassaana. Ilaatinni iluliarassaaq. Sissamullu qiviarluni avatinnguaniaa. Siorannguit uttalarusaartuta. Kipitsavinngisarpara inunngorfiga. Seqinersuaq kaavinnalillaraanga. Avannaanikkami ungasilluni. Imaaliallaannaq tikitassaanani. Takorluulersarpara qaqqannguuqqaani. Avatinni iluliarassaaq. Sissamullu qiviarluni avatinnguaniaa. Siorannguit uttalarusaartuta. Siorannguit uttalarusaartuta. 14-iliinerlutit Qeqertarsuarmut nuukkavit naasorsioqarfimmut nuuttussanngornerit kia sulissutigiva? Asuk, naluara. Toqqagaasimavunga kiffaassasunga tappikani. Tassa qimussimi maannarpoq. Kiffanngoriartorlu. Immaqami qimussimik maannarneq siulliusimassanngilaq. Tunusuatigut. Tikeqqaarpunga Esaajarsikkut, Saalamiikkut. Ikani illunnguaq napangallarmat. Tassa taakani unnuisinnarlunga aatsaat ullaakkut suliartorpunga tappikuu. Taavalu initaarlunga tappikani. Suliassat taakkua atisalerineq illulerineq kisermaappigit imaluunniit Tassa arlaqarpisi? Kisermaappakka, ilaana kisermaasitorujorujuuakka aallaqqaammut. Taava aliortukka aallartimmata kiffaqatitaarpunga. Ersigingakkit. Malussartaravit? Aa, ilaana. Malussartartorujorujorujuugatta. Arlaannik eqqaasaqarsinnaavit? Assut. Soorlu tamakku ilisimatuut aallangaraangata ila katersortaratsigit oqorussuit matararsersuit ineeqqamut. Uanga inima silataatungaani. Tuppiarsilu peqarsuara Mølgaard. Aggooraasuusoq tappikani. Aaqqissuuppagu, aaqqissuuppagu, tassa taanna ajunngilaq. Taava meeqqani paarsiniarlungaasi aaggaatikkut meerai mikisukassaagallarmata. Ansiulilu Jaakulu Soornilu. Naa, tassami. Innaraluarpungami. Innarama soorlu nipiliorpalummi tusaalerama. Naa, tassami allatut ajornera alakkartussaavara. Alakkarlunga aammaluunniimmi taassuma Inip killingatigut kangersuaq una qaliani aatsaat ikittarami. Naa, sunaaffa taakku imminnut qaleriiaattut. Mataarsersuit oqorussuit nateqeqqani. Pavaniipput. Naa, amiita. Qaatusimajunnaarsimavoq. Anisimavunga matut tamaasa qimerlugu. Paarsakassaatit. Qimaannarlugu. Taava Mariaaqqamut arpappunga. Qaatulerpunga silamiillu. Mariaara Littenhan. Rønnersuakkuni kiffaasoq. Tassami kisimiikkattami ilaa taakku tappavani illut. Tapikunnarpunga taannaqali aaggaatikkut tikissiilerpakka biilerami. Taamaalilluni pingasunngulersoq. Aatsaat angerlartut. Neriartornikuusut. Isileriaqaanga ujarpaluusaaraannga matut tamarminngooq qiviinnarlutik. Taamani kiffaqatitaarpunga tassa. Tuppiarsi aamma tassa Mølgaard suleqatigisimagakku taanna immaqa aamma misigisaqarfigilaarsimassuat nuannersorpassuaqarsimassaaq. Taanna peqarsuara inuk nuannersuugami. Uuma paarsileraangama tassa pulaartitsisaratta peqaajarsutsinni. Paarsiussanngoraangama. Maaqqittakkaangatta. Nukappiaqqallu niviarsiaqqallu tassa taamanna puullaaqisarpugut tappikat ilaanartarpugut. Nuanneq. Tassalu anisittarlugit inupilussuaq. Anisittarlugit qaliarsuartigut tummeqqatigut silataatigut. Tamakku pulaakka. Aggertut takugaangatsigit. Ita. Kanngunarsimavugummi tupinnartumik. Tappavunga anigallaraangamik. Sinamita ajussuaq. Taava taakkua aamma eqqaasissarpassuaqannguatsiarunaravit tassa angajoqqaatit Qullissanut nuummata malissimavatit. Qullissat aamma puiunaattorpassuaqarsimassaaq. Taanna. Nuannersorsuuvoq tassa. Nooqqiulerpugut tassa tassani. Aatsaat tuateqissimik katippugut. Marluusut taamaallaat Aasianni inuupput. Sinnera Qullissani inuupput. Qassinik meeraqarpisi? Tassa meeraqassagaluarpunga ingattajaartarama aamma uanga. Isikkanilissivarni. Arfineq-marluk ajunngillat. Massakkut. Uigigalugit tassa kinarpiaava? Aqqaluaq. Lyberth. Suu. Taanna taaguutigivaa ila? Suu. Aqqaluaraannarmik uagut taajarpara. Sanasoq. Suu. Kisianni aamma taakkua Qullissani angumerinngitsoorsimanavianngilatit imaluunniit akuuffiginngitsoortarsimanavianngilatit katersortarfimmi nipilersortartut assinngitsorpassuaq Qullissani piffiusarsimammat. Taanna qittattaqaagut katersortarfinnguami. Taavalu Anna Kangillerniittoq aamma atorallarmat. Aamma taavani. Aatsaalimi utoqqalinersiaq puigorlugu nitsiinnaq tappavungarsuaq aqitsissuugut. Issersuaq. Issersuaq. Aatsaalimi utoqqalillutalu sunaaffa ajoqutissagut. 69-imi Aasianni nuuppugut. Soormi taava nuuttariaqarsimasusi? Tassa inueruttussanngormat 69-imi uagut nuuppugut. Marlulissanik naartullunga. Sunaaffa marlulissat. Nukarlequtikka. Tassa Aasianniippugut ukiut 30. 30-nngortullu maanga aamma nuuppugut. Uanga oqartarpunga uanga angerlarpunga. Taannarpiaq peqqutaalluni maanga nuussimavisi imaluunniit taamanikkut illit naalakkiisimavit maannarniarlutit? Tassami ernera uanga ernerisuugakku. Ainari. Sianertut, sianertut aana qaa maanga nuunniaritsi. Maanga utoqqaliartoritsi. Immaqa ukiut sisamat aalajangerniarsariusaarpunga. Tassa taamaallunga aalajangerpunga maanga nuunniarluta. Aasianniinnerpa nalaani aamma uninngaannartuusimanngitsutit takusinnaavara. ASCP-mi aamma nersornaatitut ilaasortaasutit takusinnaavara. Assut. Suliffinni. Taava Napparsimmik sulisinnaarlunga utoqqaat illuanut nuuppunga. Tamakku, qanoq oqassaneq. Utoqqaat illuaniilereerikkatakatallunga ukiumi qassinngorlugit. Aatsaat tassa taamanna imaattorpaannga. Soorlu ila qanoruna allagartali sulilluarsimasumut. Tassami uanga sulinngitsoorneq saperama. Peqqitsillugu. Suliuaannaavikkama. Aamma sinnartoorneq naluara. Tamakkuuku pillugit taamanna allagartaleraangat. Naa. Kisianni soorlu peqatigiiffinnut allanut aamma akuusarpit? Aa, ilaanna akuusartupilussuuvunga. Soorlu inuunerni akuuffigisarsimassatit suunerusarpat peqatigiiffinnut? Tassa timersukujunneq taasimmiga. Timersukujukkunnaarneq ajoratta unammisartorsuugatta aamma haaleqalermat. Soorlu suleqatigiit ila. Taamanna. Nuannersipilorujussuuvoq. Qullissanimi? Qullissani aamma arsartaqaagut, ilaanartaqaagut. Uagummi illutsinninngaanniit arsaaffissuaq ersiinnarami ilaannami maani qullersuaqarami unnukkulluunniit arsarsinnaagatta. Tamakku sakkortoorsuit qulliit qullerigamigit qullissani. Unammisartorsuuvugut, ilaanartartorsuuvugut. Tassa taamanikkut immaqa arnat arsaattartut takussaasorsuunngikkaluarput, aa. Tassami taamaanngunarpoq. Naluara. Kisianni unammiartoqataasarsimavit? Aa, illoqarfimmut allamut naamik. Tassa kisianni massakkut kursusi aqqutigalugu soorlu minngaatuminngaanniit unammisarpugut nunani allani soorlu. Sisimiukkunni Nuukkunni Ilulissakkunni. Tassa ilinnut taamatut soorlu arsaassinnaaneq, timersualaarsinnaaneq pingaaruteqarpoq suli? Aa, ilaanna pilorujussuaq massakkut tikikkamali suli agginngilanga minngaanniit. Aaqqikkama ilaaqqittalissuu. Kingumut qiviallakkaanni aamma nunarput aamma qimallugu arlaannut angalasarsimagunarpusi. Aa, ilaanna tappavanitta qangali Danmark. Kiattunilu. Kiattuniippugut marloriarluta. 96, 98-ilu. Aamma nuannersooqaaq. Umiarsuarsuarmut aamma ilaallusi feriarnikuususi, aa. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk suminngaanneersoq? Tassa Mallorcaminngaanniit aallarpugut umiarsuarput. Taava imannak kaajallaalluta. Tamakku tamaasa nunarpassuit aqqusaartorlugit. Aa, nuanneq. Alutornarsimassaaq. Suu. Arlaannik soorlu puiguikkussaqarpit taakkua, tassami taakkua nunarpassuit aqqusaartornerini takusassani alutornarnerpaava suna? Immaqa Frankrig. Frankrigimiikkatta taava sianerfissatsinni ujaasigatta Kalaallit Nunaannut. Taava nassaaratta uanga Aasiannut panikkut paarigaat illorput Najaaqqakkut. Taava sianerpunga Frankrigiminngaanniit. Panimma tigugamiuk. Allamik oqanngilaq. Anangaasut sorsuuitut. Frankrigiminngaanniit sianerfigiginni. Aamma assimi takusinnaasatsinni tassani umiarsuarmi naalagaajuna assiliseqatigisimagit? Suu, aajikkua. Aajukku tassa naalagarsuaq assileqatigaarput aamma aajukku. Aamma tassani. Uku assigut umiarsuarmi. Umiarsuarmi soorlu illorsuit iluanni. Suu. Soorlu illorsuit iluanni. Nuanneq. Imatut aalataanngilasiluunniit? Naaggaluunniit aalataalaalaarpugut anorersuaq aamma naammattooratsigu. Aammali tassa misilikkusunnersuarmik tappuunga qaavanut malissuartorsuaq. Suami sajuppillalaarami taanna umiarsuaq. Tappuunga majuaqaagut. Ajorna suna tamarmi aallarluni atallallu. Manna anori. Tupinnaqaaq kitaffiunngilaq. Taamaattoq umiarsuarsuani nikippiarneq ajorpoq. Suu, sajuppilulaallaraangami taamaallaat. Tupinnaqaaq anorersuit aamma tamakku misilippakka. Umiarsuarujorujorujussuugami ilaana, qulereeq qassersuunerpoq. Aamma qiteqaanga umiarsuarmi. Aamma qitikkallarpugut. Tassa uiillu ernerillu. Suu, nulialu. Suu. Angalaqataasut. Sisamaalluta angalallaratta ilaanallaratta. Kalaallinik takusaqanngilasi? Naamik. Tappavani kiatuni takusaqanngilagut. Qeqertarsuarmiilereerlusi tappavaniippisi tassa? Naa. 99-imi aatsaat Qeqertarsuarmut nuuppugut. Unaana umiarsuarnersi qanga pisoq? 98-imi, 96-imi umiarsuanngilagut. 98-imi umiarsuarpugut. Tassa ataasiaannarnikuunngilasi nunanut kiattunut? Marloriarpugut. Qeqertarsuaq allanngungaatsiarsimasoq immaqa malugivat? Ilaana uagut inuusuttuunitsinninngaanniit allanngorsimasorujuuvoq maanga nuuppugut. Tassami illoqanngilaq ilaat 58-ikkunni imannak. Makkuluunniit tassa uigaluara tassa maa ikkua. Illutaassersuit soorlu Niisinnguakkut illui. Tassa tamakkuninnga suliartorluni maannartarpoq. Qeqertarsuarmut. Aamma ilinnut ajornarsimanngilaq imaluunniit uivit ajornakusoortissimanngilaq maanga nuunnissanik? Ilaana pilussuaq. Tassami aamma qanoq taasarpaat suliunnaarnersiuteqalereerluni maanga nuuppugut. Aammami uiit maani qatannguteqarami? Tassa maaniikkami ikannerit tassa qanoq qassanerput. Aamma ippinnaateqanngilaq ataatsimiilluni maanga nuukkaluaratta. Angerlarserfeqartarpit? Uanga angerlarsernaluara. Angerlarsinngisaannartuuvoq. Kisianni maaniileqqaaratta illorsuatsinnut Aasianni. Taanna angerlarserfigisaleraluarakku kisianni qaangiukkami qaangiuppoq. Tassa oqarsinnaavoq Qeqertarsuarmut angerlarnerit peqqissimissutissartaqarsimanngilaq. Taanna peqqissiminngisaannartuuvoq. Maanimi peqatigiiffilerisarpit aamma? Tassa peqatigiiffilerisartuuvoq. Ilaana qangali aallartippoq. Tassa minngaattukkut taakkua. Utoqqaallu. Taavalu. Qanormaa. Qaapikkoq. Kattuffiit. Aamma tassa. Qaapikkoq. Qeqertarsuarmi peqatigiiffiit kattuffiit. Qeqertarsuarmi peqatigiiffiit kattuffiit. Suu. Ilinnut tassa suli taamanna ukioqaleraluarlutit timersorusaarneq Aalarusaarluni. Aalarusaarneq. Tassa taama. Tassa siusinnerusukkut apersukkama aamma taasarnikuuaat, taanikuuaat aasaq manna maani taamatut katerisimaartoqarmat. Utoqqaligaluarluni aalalaartarneq pingaarutilerujussuusoq ilinnut kinguneqarluartoq. Ilaana. Uangaana tassa qitittuttoqarsuugama qangali. Qitera aneritillugu timersorsinnaannginnama. Aaqqippat aallarteqqissajunnarsivugut.